والعشرين ساعة الماضية. بسم الله الرحمن الرحيم. سادة المواطنون، سادة الصحفيون، مرحبا بكم في النقطة الصحفية اليومية التي تتميز اليوم بتسجيل 100 حالة واحدة جديدة كلها مخالطة، وكذلك تسجيل والحمد لله 21 حالة شفاء. ونحزن لرحيل 4 أشخاص جراء جائحة كورونا اليوم. نسأل الله العلي القدير أن يتغمدهم بواسع رحمته. وهكذا وصل عدد المصابين حتى الآن ل 1783، من بينها 1709 مخالطين، 65 حالة مجتمعية، و9 حالات وافدة. كما تم الشفاء ولله الحمد 332 شخص، ووصل عدد الضحايا إلى 87 رحمهم الله جميعا. أما الحالات النشطة بعددها اليوم 1364، من بينها 1198 حالات بدون أعراض، و152 حالة لديها أعراض خفيفة. ولدينا اليوم 14 شخص في حالة حرجة. نتمنى للجميع الشفاء إن شاء الله. أما بالنسبة للفحص فقد أجري 1158 فحص مدة 24 ساعة الأخيرة، فيها 27 فحص للمتابعة و1131 للتشخيص، وتتوزع على النحو التالي: 767 في ولايات نواكشوط، 37 في الحوض الشرقي، 40 في أدرار، 28 في العصابة، 11 في البراكنة، 38 في قرقل، 102 في قديماقة، 19 في الحوض الغربي، فحصين من إنشيري، 78 من نواذيبو، 5 من ترارزة، و4 من تير الزمور. وتتوزع الحالات الجديدة اليوم على النحو التالي: حالة من أوجرت، 3 حالات من كيفا، 18 من كيهيدي، 10 من سيدي بابي، 1 من النعمة، حالة واحدة من تنبدقة، حالة من كوبني، حالة من أكجوجت، وحالة من واذيبو. في دار النعيم حالة واحدة، في تيارة 2، في توجونين 11 حالة، حالة في القصر تفرق زينة 16 حالة، في عرفات 25، في الرياض 27، وفي المزارة حالة واحدة. Chers citoyens, chers journalistes, bienvenue au point de presse quotidien sur la situation du Covid, marqué ce jour par la réalisation de 101 tests, 101 nouveaux cas plutôt, qui sont tous des cas contacts. Et on note aujourd'hui la guérison de 21 personnes qui étaient suivies. Et on note également le décès de 4 citoyens aujourd'hui suite à l'infection Covid. نترحم على أرواحهم. Ainsi, le nombre de cas enregistrés dans le pays a atteint 1783, dont 1709 cas contacts, 65 cas communautaires, 9 cas importés, et on a enregistré jusqu'ici 332
guérison et malheureusement 87 malades nous ont quittés. Les cas actifs suivis aujourd'hui sont au nombre de 1364, dont 1198 sans signes, sans symptômes, 152 avec des symptômes légers et 14 cas graves aujourd'hui. Pour ce qui est du dépistage, on a réalisé au cours des dernières 24 heures 1158 tests, dont 27 de suivi, 1131 tests de diagnostic, répartis ainsi qu'il suit: 767 tests dans les régions de Nouakchott, 37 au Hod Sharqi, 40 en Adrar, 28 en Asaba, 11 au Brakna, 38 au Gorgol, 102 au Guidimaka, 19 au Hod Larbi, 2 tests en Nishiri, 78 en Ouadibou, 5 au Trarza et 4 au Tir Zamour. Les nouveaux cas se répartissent ainsi qu'il suit: un cas d'Ojeft, 3 de Kifa, 18 de Kayedi, 10 de Selibabi, un cas de Nema, un cas à Tembedra, un cas à Kobani, un cas à Gjoust, à Nouadhibou un cas, à Dar Naïm un cas, à Tayarit 2 cas, à Toujounine 11 cas, Oksar 1 cas, à Tevrak Zena 16, à Arafat 25, à Riyad 7 et un cas de Mederdra. أريد هون أني نعلق على بعض النقاط. أولها هو على أن كيف تعرفوا الفيروس عاد يسري في المدينة كيف قلنا بشكل واسع، وللأسف غالبية الناس الحاملة للفيروس ما نعرفوها ولا يعرفوا، وهم نفسهم ما يعرفوا رؤوسهم، وبالتالي وحده الحجر الصحي هو اللي لا يسمح للناس اللي منها حامل الفيروس ولا عالم به على انه يهنأ ويقعد، وبالتالي ما يعدي حد اخر. يا غير قاع ثم اشخاص يبدو على انهم مصابين ويعرفوا على انهم مصابين، ولله الحمد ما عندهم اعراض ولا عندهم مشاكل، يا غير يتابعوا مزاولة أعمالهم ويتابعوا التنقل في المدينة، وهذا للأسف غير مسؤول، ما هو مسؤول ولا هو وطني ولا هو أخلاقي، وشرعا مولي غير مقبول. إذن أدعو جميع الإخوة الموريتانيين على أنهم يتعاطفوا مع هذا الشعب ويحاولوا على أنهم يعملوا كاملين على إيقاف هذه الجائحة اللي هي، وهذا لا يتم إلا بالحد من سريان الفيروس، والفيروس لا يتم ينتقل من حد إلى حد، وبالتالي حد كامل عرف وضعيته وعرف على أنه فيه هذا الفيروس، يا الله يتحمل المسؤولية. احنا ما تينا نقدوا الأعداد اللي عادت مصابة، ما تينا نقدوا نحجروا عليها، والحجر عليها ما هو مزيش، اللي لا يزيش يعلن كل حد يتحمل مسؤوليته ويعرف على انها مسؤولية وطنية. حد اعطاه مولانا سالك من الاعراض وسالك من ضرورة انه يعود في مستشفى، محجوز في مستشفى، يابطوا على الاقل يحمد مولانا اولا، وثانيا يعمل على تجنيب الاخرين الاصابة. هذا يتعلق بالاحرى بالناس المثقفين، الناس المسؤولة اللي يلا تعطي المثل، وللأسف هذا ما هو مطبق اليوم ولا هو الخالق. على الأقل خالق حالات فعلا من أشخاص يعرفوا على أنهم مصابين ويتابعوا التنقل في المدينة، وإن شاء الله على أنهم يتوقفوا عن ذلك. التعليق الثاني يتعلق على أن يبدو على أن ثم حالات وفيات في البيوت.
وهذه الحالات يبدو على أن العائلات ترفدها وتقيس بها المستشفى. ذي ظروف ظروف هذه الجائحة حد كامل توفى، يلا يتم يعتبر على أنه مصاب ما دام ما ثبت العكس. ما دام ما ثبت عكس ذاك يلا يتم يعتبر على أنه مصاب، وبالتالي متوفى مصاب ما يلا حد يقترب منه سوى منه. واحنا عندنا فرق مخصصة للتعامل مع هذه الحالات اللي هي. وبالتالي خاطرين المواطنين يتوقفوا عن نقل الجنائز شو المستشفيات. نعرفوا على نظام ضرورة توثيق الوفاة، يقال هذا عندنا فرق تتكفل به. حالات الوفيات يلا يبلغ بها 11 و55، والله تبلغ بها الفرق الصحية في المقاطعات وفي الولايات، ولا هي تتكفل فرقة مخصصة لهذا العمل، لا تتكفل بالمجيء للبيت المعني والتعامل مع هذه الحالة بالشكل المطلوب. وإن شاء الله ذا التعامل المولي يتم بالتنسيق مع العائلة وتبعا لتوصيات ديننا الحنيف، وبالتالي ما فهم ضرورة على العائلات تقبل ذا الخطر وتعرض الآخرين للخطر بحمل جنازة شور المستشفى. الملاحظة الثالثة، وعلينا ولله الحمد بدأنا نسجل حالات شفاء وستستمر بإذن الله، وراجين على أن جميع الحالات اللي عندنا اللي تزيد على 1000 كاملة لا تشفى وترجع لبيوتها. ملاحظ عزوف عن الأشخاص المصابين اللي كانوا مصابين بهذا الفيروس، وعلى أنهم يتعرضوا النوع من الوصمة لين يرجعوا للبيوت والأحياء اللي هم فيها. احنا عموما هؤلاء الأشخاص اللي يوخوا نوصوهم بأنهم يبقوا في البيوت، وتموا زاد متابعين الحجر. هذه نوصون بها عموما، وتوب على أنهم إجراءات وتوب نتخذوها، خاصة إذا نعود المريض قاع خاصة كان في البيت أصلا وعدلنا له الفحص، ما قط جا قاع للمستشفى ولا قط نحجز بالمستشفى. إذا نعود في البيت نوصوه بأنه يبقى أسبوع أسبوعين ورا الفحص اللي لا نعدلوا له اللي نتأكدوا من شفاءه، نوصوه بالبقاء في البيت وأنه ما يوخر. يا غير الناس اللي أعلن شفاءها بالحقيقة ناس ما تتشكل خطر، وبالتالي ما ضروري هذا الخوف منه. هذا ما معناه أن ما نوصي الناس بتقبل إجراءات احترازية عن العدوى. يقر قاعدين الإجراءات قلت حد يقبلها، ما جرح حد ولا وصم حد. والمهم على الحالات بعد اللي تم شفائها واعلن شفائها كانت في المستشفيات، ما تأخذ من المستشفيات يكون لين اجسادها تصفي الفيروس نهائيا. باللي فحص اللي نعلنوا الشفاء وراه فحص يعدل فحص التأكد ويلود الجزيئات الفيروس، ولين ما تنجبر ذيك الجزيئات حدنا نعلنوا عن شفاء الشخص. وهذا معناه على انه ما تلي يشكل اي خطر، جسمه خالي من الفيروس ولا تلي يشكل خطر. وبالتالي يلا العائلات فمقع حتى عائلات تعترض على عودة أفراد منها بعد الفترة الاستشفائية. إذا نختار نأكد على أن هؤلاء الأشخاص ما يشكلوا خطر، وبالتالي يلا توقف هذه الوصمة اللي هي وعلنها اللي ما هي ضرورية وتوف ما هي ضرورية. J'ai commenté 3 points. Le premier concernant la circulation des personnes porteuses du virus. Comme on a dit, le virus circule largement dans la ville. La majorité des cas qui sont asymptomatiques, qui ne représentent aucun signe. Et ceux que nous, on n'a pas diagnostiqués. Ceux qui circulent aujourd'hui avec le virus sont beaucoup plus importants que ceux que nous, on a dépistés et ceux que nous sommes en train de prendre en charge. Pour 2 raisons. Parce que d'abord la circulation du virus est très rapide
parce que 80% des personnes peuvent porter le virus sans avoir de signes, et parce que nos activités, notre action de dépistage est surtout orientée vers les cas symptomatiques. On cherche les cas symptomatiques, et parmi les cas symptomatiques en particulier, les cas qui risquent de présenter des complications. Donc, ça veut dire que beaucoup de personnes aujourd'hui portent le virus sans le savoir. Ils ne le savent pas eux-mêmes, et nous, on ne les a pas dépistés. Malheureusement, ces personnes continuent à infecter d'autres personnes. Ou au moins une partie de ces personnes. Parce que même s'il y a des informations que peut-être les porteurs ne transmettent pas le virus ou ne transmettent pas tous le virus, en tout cas il y a une partie d'entre eux qui transmet le virus. Et donc, ce qui est encore incompréhensible, c'est quand des personnes connaissent qu'elles sont porteuses du virus et que, grâce à Dieu, ils ne représentent aucun signe, ils n'ont pas de signe de maladie, mais il paraît que certaines de ces personnes circulent en ville. Et ça, c'est irresponsable. C'est tout simplement irresponsable. Parce que si Dieu vous a donné la chance de faire cette infection sans avoir de complications, sans avoir de signes, vous devez d'abord remercier le Dieu et prendre des mesures pour que les autres ne soient pas infectés. Et donc, j'invite ces personnes à respecter le confinement strict pendant toute la période requise pour qu'ils ne représentent pas de risque pour les autres. Le deuxième commentaire concerne les décès. Il y a des familles qui amènent des décès aux hôpitaux. Comme d'habitude, tous les décès communautaires sont amenés aux hôpitaux pour constater le décès, pour avoir le certificat de décès avant l'enterrement. C'était une procédure normale, mais dans les conditions de l'épidémie, on doit considérer tout décès comme étant un décès de Covid tant qu'on n'a pas la preuve du contraire. Alors, j'en appelle ici les familles que désormais, s'il y a des décès à domicile, qu'on contacte le 1155 ou bien qu'on contacte les équipes de santé, et nous avons des équipes formées pour gérer ces situations. Et donc il s'agira de faire un test, et si la personne s'avère négative, alors le processus continue normalement. Le processus d'enterrement continue normalement. Par contre, si c'est des cas positifs, nos équipes sont là pour se charger de ce cas en concertation avec la famille et conformément aux enseignements de notre religion. Le troisième point, c'est par rapport aux guéris qui reviennent dans leur famille, dans leur communauté, et qui apparemment rencontrent des difficultés de réintégration, de stigmatisation, et ça c'est quelque chose d'inacceptable, parce que les personnes qui étaient hospitalisées ne sortent qu'après avoir fait un test de dépistage, de confirmation avec le prélèvement nasopharyngé qui passe par le laboratoire, qui cherche des particules du virus. Et seulement quand on n'en trouve pas, qu'on déclare que la personne est guérie. Et donc, si on ne trouve pas de particules de virus, avec toute la technique de recherche qu'on fait au laboratoire, alors ces personnes ne représentent plus de risque de contamination pour les autres. Alors, arrêtons de stigmatiser ces personnes, accueillons-les, et je crois qu'ils ont besoin de soutien psychologique après tout ce qu'elles ont enduré, plutôt que de l'isolement social ou la stigmatisation. وبهذا أصلي وأسلم على سيد المرسلين وإلى غد إن شاء الله. مشاهدينا الكرام، بعد متابعة نقطة صحفية اليوم